święta, święta i... Nie no, panie, oktawa Wielkiej Nocy jest, także alleluja, alleluja i do przodka. Dobry, już się chciał wynająć, halo, chciał wynająć to mieszkanie, halo. Nie bez kozery i nie bez gozdyry dzisiaj, ale widzą mnie Państwo na tle resztki zabudowań kopalni Rozbark, przykładu bardzo fajnej rewitalizacji, gdzie mamy teatr, mamy szkołę tańca, o proszę, mamy nawet dziką zwierzynę. Tam też ten obiekt za chwilę będzie się dalej rozbudowywał, będzie m.in. odbudowany budynek historycznej łaźni, ale dzisiaj przy tej fajnej pogodzie pogadamy o czymś nie tak ładnym, to znaczy o budynkach, które mogłyby być bardzo ładne i są architektonicznie, ale są bardzo, bardzo zaniedbane, czyli o pustostanach. To jest sprawa znana w każdym jednym mieście, a już zwłaszcza w miastach, które były silnie zurbanizowane i silnie połączone z ciężkim przemysłem. To w takich właśnie przemysłowych czy postprzemysłowych miastach często mamy bardzo dużo jakichś budynków i nie tylko mieszkalnych, jakichś osiedli czy kamienic, które są puste, ale jakichś właśnie ogromnych obiektów po kopalniach, hutach i tak dalej, ale nie tylko, które stoją puste i straszą. Ich stan, że tak powiem, własności jest różny. Czasem są miejskie, czasem są prywatne, gminne i tak dalej. Ja z najbliższej okolicy wytypowałem 3 takie obiekty. Są architektonicznie poważne, ale znajdują się w stanie poważnie zagrażającym ich życiu. Jednym takim na pewno jest willa doktora Schuberta. Willa zbudowana w stylu secesyjnym. Piękny budynek, który powstał chyba w 1912 roku, w każdym razie w tym celu wzniesiony jakoś na początku XX wieku, gdzie właśnie przed wojną, jeszcze za czasów niemieckiego Bytomia, urzędował dr Gotthard Schubert i była tam jego klinika położnicza. Rodziły się tam dzieci, także przyszło tam na świat, nie wiem dokładnie ile, ale pewnie dużo bytomian tamtego czasu. Po wojnie, po 1945 roku był tam m.in. zakład lecznictwa ambulatoryjnego. Wiem tu z przekazów rodzinnych, że odjeżdżały z tamtego miejsca często po prostu karetki pogotowia. No ale kiedy już to było zbędne, zostało to od miasta sprzedane osobie prywatnej. Chyba w jej rękach znajduje się to do dziś. Nie wiem jaki jest stan, że tak powiem, prawny tego budynku na dziś. W każdym razie wiem, że stan tego budynku od strony technicznej jest dość słaby, powybijane, pozabijane okna, obdrapany tynk. To jest jak najbardziej do uratowania, bo jak się ma kasę i chęci, to nie takie ruiny się ratuje, ale nie wygląda to dobrze. A z tym budynkiem jeszcze związana jest ciekawostka, że obok niego znajduje się plac, który był cmentarzem ewangelickim. I jest to miejsce bardzo, bardzo bulwersujące, bo ten cmentarz ewangelicki został zlikwidowany jakoś za czasów PRL-u. Jak można przeczytać z tablicy, która się tam znajduje, wszystkie nagrobki, wszystkie jakby zdobienia jakichś grobowców i tak dalej zostały wywiezione. Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co się z nimi stało. Być może przystroiły jakiś gmach partyjnego towarzysza w Warszawie, bo takie rzeczy się w tamtych czasach działy bardzo często. I dzisiaj w tym miejscu, gdzie był ten cmentarz, po cmentarzu nie ma ani śladu, po prostu rosną drzewa, łażą tam ludzie, wyprowadzają tam psy, te psy się tam załatwiają, a pod spodem leżą ludzie, bytomianie, ewangelicy, którzy nigdy stamtąd nie zostali wykopani, ekshumowani i przeniesieni choćby do jakiejś zbiorowej mogiły i jest to fakt dość, z lekka bym powiedział, nawet przerażający. Drugim takim obiektem jest leżący w sumie obok tego, nieopodal głównego dworca kolejowego i autobusowego w Bytomiu, budynek dyrekcji kolei, albo też spotkałem się z taką nazwą Zarząd Kolei Dojazdowej. To jest olbrzymi budynek, ogromny gmach, którego nie sposób przeoczyć, zwłaszcza, że on się znajduje przy ważnych głównych drogach, którymi przejeżdża dziennie masa aut, które starają się gdzieś przedrzeć przez miasto. Wiem, że po wojnie w latach komuny znajdowała się tam m.in. przychodnia lekarska i jakieś biura właśnie dla kolejarzy, a wiem to też, bo mój dziadek, który 2 lata pracował na tam znajdującej się niedaleko nastawni kolejowej, tam właśnie się wybierał i opowiadał, że było tam wszystko do kolejarzy. Lekarz, dentysta,
Wszystko, czego w tej materii kolejarze potrzebowali, to tam było. Były tam też jakieś biura, były tam też, znalazłem takie informacje, jakieś mieszkania, gdzie byli zakwaterowani pracownicy kolei. No jak wyglądał potem stan kolei, ile zostało w Polsce polikwidowanych połączeń, ile tras kolejowych zostało w ogóle sprzątnięte z powierzchni ziemi, także i taki los spotkał ten budynek, stał się on nieprzydatny. W tym momencie, jak głosi wielki billboard, na nim jest do sprzedania albo do wynajęcia. Jego stan techniczny nie wydaje się jakiś super tragiczny, zwłaszcza, że ma w miarę nowy, wyremontowany dach. A równie ciekawą sprawą jest, że zanim powstał ten budynek tego zarządu kolei, tam znajdował się dworzec kolei tak zwanej prawego brzegu Odry i tam, gdzie od strony ulicy Nomen Omen Kolejowej znajdują się takie wysokie wieżowce, bloki mieszkalne, tam po prostu biegły tory i od tamtej strony wychodzilibyśmy na peron i wchodzili do całkowicie innego, o wiele mniejszego ceglanego budynku dworca, który już można tylko zobaczyć na paru fotografiach i paru pocztówkach z tamtego okresu. Kolejnym takim budynkiem jest również wielki, imponujący gmach, zwany przez większość mieszkańców Bytomia domem partii. Potężny gmach, który znajduje się nieopodal pięknego rozbarskiego kościoła świętego Jacka, wybudowany w 1909 roku dla potrzeb Brackiego Stowarzyszenia Zawodowego. Po niemiecku to się nazywało bardzo fajnie, dźwięcznie dla ucha, mianowicie Verwaltungsgebäude der Knappschaftsberufsgenossenschaft. Czyli ja to rozumiem jako jakiś taki budynek administracyjny, jakiegoś takiego, jakby powiedzieć w prostych słowach, Związku Zawodowego Górników. I to sobie tak stało i kiedy do Bytomia w 1945 roku przyszła wymarzona macierz, przywieziona na ruskich tankach i za pomocą komunistycznych aparatczyków, zainstalował się tam Miejski Bytomski Komitet Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej PZPR. No i oczywiście bardzo szybko stwierdzono, że taki poniemiecki rupieć już nie spełnia wymagań Zjednoczonej Partii Robotniczej. Zdemontowano piękny, spadzisty dach, skuto większość zdobień. Potem komuna na szczęście upadła, chociaż niektórzy tęsknią. No i ten gmach tak sobie stoi w bardzo tak na marginesie ładnej i okazałej okolicy. Sam też jest budynkiem robiącym mega wrażenie, w tym momencie nieco może mroczne takie. No tam rzekomo akurat ostatnio pojawił się jakiś nowy właściciel i planuje tam zrobić jakieś lofty, ale ile z tego będzie, ile w tym jest prawdy, to dopiero czas pokaże. I na koniec już mojej wycieczki, jak przechodziłem przez Rozbark, to trafiłem na ruiny szkoły numer 8, szkoły, która została zamknięta w 1996 roku. Budynku, mocne słowa budynku, to już w zasadzie jest tylko skorupa, puste mury, które pewnie padną. Te resztki już miały być wielokrotnie burzone, ale widzicie, jakoś nie ma ani pieniędzy, ani chęci nawet tego wyburzyć, już nie mówiąc o, no nie wiem, czy tu w ogóle jest jeszcze sens mówić o jakimś ratowaniu. Ratować to pewnie można było z 20 lat temu. W każdym razie wrażenie robi to mega apokaliptyczne. Oczywiście pustostanów mniejszych i większych, choćby tu na terenie Bytomia czy miast sąsiednich, mamy pod dostatkiem. Dzięki upadkowi przemysłu, przemianom ustrojowym, stałemu do dzisiaj wyludnianiu się. No potężna elektrociepłownia Sząbierki ma już właściciela od jakiegoś czasu. Ten już tam nawet zaczął coś robić, wyremontował dachy. Ponoć też właściciel kolejnego wspaniałego zabytku, czyli szybu Krystyna, przedstawił już jakiś plan, co z tym będzie robił. Także jakby to spuentować, z architektury takiej postindustrialnej można robić wspaniałe rzeczy, gdzie jest dużo bardzo fajnych przykładów, choćby tylko w Polsce. Jest oczywiście manufaktura w Łodzi, jest stary browar w Poznaniu, jest choćby fabryka Norblina w Warszawie, z naszej okolicy kopalnia Guido, kopalnia srebra w Tarnowskich Górach, Muzeum Hutnictwa w Chorzowie po Hucie Królewskiej, tu właśnie Centrum Spinaczkowe Skarpa w Rozbarku. Tylko i aż potrzeba do tego kupy kasy i pomysłu. I z taką historią Was zostawiam. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Jeżeli znacie jakieś fajne takie przykłady właśnie rewitalizacji jakichś obiektów, czy poprzemysłowych, czy w ogóle jakichś, które zostały zaadaptowane na nowy, fajny cel, to dawajcie znać w komentarzu. Może się przy fajnej pogodzie wybierzemy. I jeśli Wam to nie robi za srogiego problemu, to ustawcie mi tam jakiego kciuka pod tym filmem, a ja idę do domu ważyć łobiot. Prysk. Jeszcze się muszę poasić, jaki żech wyhodował na Wielkonoc łowies. Dostana dotację, myślicie?